Wel da greach tig Tadhg amach bheadh. Ach, ní an sean leabh nuachtar a han na gcónaí. Muid duine gáil. Ní féidir fiúháin a bheith spochafób. Ai, agus muteach an amara. Ní hiig iad a Christ. Le ma hi hiig. Fer an se dro am dan na connelí gcónaí. Stanjo, cadw cwynw na chwys y duine gáil o tatwnis. Ma! Ní gantan as cowboys a bíhart an seo. O, ní. Agus as duine gáil fadiad. Lá eile sé adniú Johnjo, nach ména chuit. O, nach chwys agus síl mór nach gyn muid duine gáil an strór o hyn. Bhí conal chuir do huairisc. Tar selam cóg airde has ar atlaat. Wel, fe bí coches fel gón yn da chwys y duine gáil ydi, chi. Nar bín na catar hiúl, bín cad rinci na lahagaí. Na bisú a jarsid. Bechar gymach as ag muid duine gáil fi lochogui. Ach, for a connelach seo can na sférir. Enne morca faduda sa táras na rún mar atá se. Leanna níar an leidirnach bála mór chur timppla le duine gáil agus na faduda sa choneal huasan. Agus go dé cearla man siú an ál.